647.549 sayısını çözümleyelim. Sayının binler bölüğünde 647, birler bölüğünde 549 sayısı vardır. Binler bölüğünde yüz binler basamağında 6, on binler basamağı 4, binler basamağı 7. Birler bölüğünde yüzler basamağında 5, onlar basamağında 4, birler basamağında 9 rakamı vardır. Yüz binler basamağında 6 rakamı 6 tane 100 binlik olduğunu gösterir. 6 tane 100 binlik 600 bindir. On binler basamağındaki 4 rakamı 4 tane 10 bin olduğunu gösterir. 4 tane 10 bin 40 bin eder. Binler basamağında 7 rakamı varsa 7 tane binlik olduğunu gösterir. 7 tane binlik 7 bindir. Birler bölüğünde yüzler basamağında 5, 5 tane yüzlük olduğunu gösterir. 5 tane yüzlük 500'dür. Onlar basamağı 4 ise 4 tane onluk 40, birler basamağı 9 ise 9 tane birlik 9'dur. 38.420 sayısını çözümleyelim. Yüz binler basamağı boş. 10 binler basamağında 3, 3 tane 10 binlik 30 bindir. Binler basamağı 8, 8 tane binlik 8 bin. Yüzler basamağı 4, 4 tane yüzlük 400. Onlar basamağı 2, 2 onluk 20'dir. Sayılar çözümlenirken ister parantez içinde çarpma şeklinde, istersek de yazı şeklinde çözümleyebiliriz. 205.700 sayısını çözümleyelim. 2 tane 100 binlik, 5 tane binlik 5000, 7 tane yüzlük 700'dür. Sıfırları yazmamıza gerek yok. 210.500 sayısını çözümleyelim. Sayımızda 2 tane 100 binlik 200 bin, 1 tane 10 binlik 10 bin, 5 tane de yüzlük 500 vardır. Sayımız 500, 5000, 5. Bu sayıda 5 tane 100 binlik 500 bin, 5 tane binlik 5000, 5 tane de birlik 5 vardır.